Fedrwch chi ddim peidio dod i'r neuadd fwyd yma yn Llanelwedd heb alw, heibio stondin llaeth y Llan a gweld Gareth neu Falmai, ond naci Griff y mab sydd yn charge yma heddiw. Mae mam a dad dal yn gyfrifol amdano chi hefyd, ydyn nhw? Ynddi, maen nhw'n cadw charge o bell. Cadw llygad o bell? Cadw llygad o bell, a wedyn wnaeth nhw dod i gael cic sy'n ma'n mynd a gofyn sy'n ma'n gwerthu yn sy'n mynd. Yeah. Achos dwi'n iawn yn meddwl bod Llaeth y Llan wedi bod yma ym mhob neuadd, ym mhob sioe ers blynyddoedd maith. Ie, ers neuadd fwy dechrau, mae 'na 3 cwmni wedi bod yma bob blwyddyn a mae Llaeth y Llan yn un yma. Yn un o'r rheini, ydych chi wedi cefnogi. A mae'n bwysig i chi fel cwmni i ddod yma am hynny, yn dydi, i gyflwyno eich blasau newydd? Ynddi, so mae'n lle da i hybu blas newydd neu jyst y brand i hun. A mae'r archfarchnadoedd yn gwneud job da o hybu ni hefyd wrth samplo'r stondin nhw hefyd. Ie. Be di'r blas newydd ar gyfer 2019 te? Y blas newydd ydy llys, las neu blueberry. Ydych chi'n trio bach o'ma? Ie, diolch ti. Mae lliw yn dda, dydi? Yndi. Sut ti wedi sgrifo'i blas o? Mae bach llai o siwgr yn nhw. Dyn ni'n trio gystyngu'r siwgr trwy'r y range i gyd, ond fatha so blueberry ydy'r un mwyaf newydd, so mae fe bach llai o siwgr, so dim o'r melys a rei eraill. A pwy sy'n penderfynu pa blas? Ti'n meddwl, sawl blas sydd i gyd bellach? Dyn ni fel 14 o blasau. Lot yn does? Ond y farchnad sy'n deud sy'n dictatio. Be ydych chi'n neud ymchwil yn dych chi? Ie, so ni'n ymchwil be cystadleuwyr ni'n neud, a wrth dim copio nhw, ond gweld be maen nhw'n werthu. Ydy o'n byd cystadleuol iawn, Griff? Yndi, mae'r be ni'n gael y deriael yn marchnad wedi datblygu lot dros y blynyddoedd, so mae lot o brandiau ni cystadlu hefyd, brandiau archfarchnadoedd dyn ni angen cystadlu hefyd. Ond ydych chi mewn mwy o archfarchnadoedd, ydych chi? Trio, dyn ni'n cael distribution trwy Gymru a siroedd agos i Gymru hefyd. Ond ie, mae'n archfarchnadoedd newydd eisiau yn gweld y pwysigrwydd o gael brandiau Cymraeg i fewn yn eu siopau nhw, oherwydd mae'n lot o pobl yn edrych am y drai goch neu y brandiau Cymraeg sy'n dod yn lleol. Mae gennych chi gystadleuaeth yn ei gweld y chyfle i ennill gwobra mawr i'r ysgol, beth sy'n mynd ymlaen fan hyn? So mae'n cyfle i ysgolion feithrin a ysgolion gynradd i cofrestru ar y gwefan ni, a mae'n gallu cofrestru i fod o fewn raffle trwy gydol y flwyddyn, neu hefyd cystadleuaeth algylchu a pobl y dosbarthau neu'r ysgolion sydd efo'r syniadau gorau i algylchu potiau ni yn cael cyfle ennill 1000 o bunnau. Sut ydych chi'n algylchu'ch potiau? Be ti'n neud efo nhw? Just algylchu nhw. A faint o botiau ydych chi'n gynhyrchu bellach? Neu faint o iogwrt? Ar y funud, acos i 100 nell yr wythnos. Yn yr 80au ddechreuodd y busnes yma? Ie, yn yr Erin Cupboard. Ie, pwys a meddwl ynde? Ie. A faint o botiau sydd wedi mynd, maen nhw'n fflio allan heddiw fel beth mor boeth? Yndi, so sy'n dweud wythnos yma gwerthu te 4 tunnell. Wel arfer chael gweithio da, ta sioe dda, a dwi'n gwybod bod y sioe yma yn bwysig i chi fel cwmni. Yndi. Wel, pob wyl i'r... Beth ti'n gael fo? Llys? Llys las. Llys las, ie. Llaeth, mae'n orfod o ell, so mae'n Llaeth y Llan a'r llys las, llys las. Diolch am y blas, mae'n blasun hyfryd. Diolch yn iawn. Pob wyl.